Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pak Ustadz, saya baru pulang umroh. Obat batuknya apa? Ya semoga umrohnya mabrur. Ini obat batuk. Jeruk nipis tadi obat batuk, jahe obat batuk. Tinggal pakai yang mana aja. Hashtagnya obat batuk JSR. Kalau batuk kering, pakainya jeruk nipis sama madu. Kalau batuknya basah, ada riaknya, pakai jahe. Udah selesai. Udah ya, ibu yang pulang umroh. Lendir di tenggorokan saya banyak. Ramuan apa yang pas untuk mengobati? Sebelum bahas ramuan, cari tahu dulu apa yang bikin banyak lendir. Yang bikin banyak lendir apa? Minyak, tepung sama gula. Itu cepat banget bikin lendir. Ya, sama santan. Ya, jadi itu di stop dulu. Bagaimana cara mengobatinya? Itu jeruk nipis sama garam sama madu bisa, atau nggak serai juga bisa. Ya, bisa untuk itu apa namanya, mengobati lendir. Baik, ibu sekalian, terima kasih atas perhatiannya, semoga bermanfaat dan